Allahu, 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 Allah, Allahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda wa ba'd. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Wal akhiru khairul laka minal ula." Qala aidan, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Alhamdulillah, syukur dengan izin Allah Subhanahu wa taala kembali kita hadir dalam majlis ini. Semoga Allah taala menjadikan setiap langkah kita nilai ibadah, dicatat ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita aturkan ke haribaan junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Jadi, jika Dahlan dulu, kito ni direpotke oleh barang yang sudah ditentuke, tapi melupoke sesuatu yang belum ado kepastian. Kurang lebih mak itulah. Nak malen ni omongan kiai dak pas gino. Jadi kito ni mentingkan sesuatu yang sudah menjadi, yang sudah ditetapkan oleh Allah. Ayatnyo ado, hadisnyo ado, dianalisa masuk akal. Jadi, waktu 120 hari kito waktu ado di dalam perut ibu kito, itu sudah terjadi keputusan Allah untuk diri kito masing-masing. 120 hari, 4 bulan masuk 5 bulan. Itu kito sudah ditetapke nasib kito. Nak jadi wong senang, nak jadi wong saro, lah ditetapke galo. Rezeki kito nak luas, apo nak sedeng, ado tapi sempit, bedagang laris atau tidak, pokoknyo nasib, keluargonyo betuah apo idak, sudah ditetapke galo. Dan itu idak pacak diganggu gugat oleh makhluk kecuali Allah menghendaki. Maka itu, ado yang namonyo takdir itu yang muallak, ado yang namonyo mubrom. Jadi, yang mubrom tu dak katek yang tau. Kalu yang muallak itu yang masih pacak dikatak kutik. Ketentuan Allah ini cuman pacak dirobah dengan doa. La yaruddul qada illa du'a. Dak katek yang pacak nolak ketentuan Allah kecuali minta. Minta jugo Allah bakal nilai kito. Budak kecik minta lading bagus dak? Hah? Budak kecik, "Bu, minta lading." Nak cekelnyo lading. Nyo dak? Tapi dio ngomong, "Nak netak kertas itu, Bu." Njuk ke dak? Kagek takut tatu. Takut keno tangan segalo macam. Jadi Allah lebih tahu nak dienjuk ke apo idak lading ni. Walaupun dio minta lading ni, dio butuh dengan lading ni. Mang Cik, mano kunci motor? Nah, aku nak ngawak motor dulu, nak ke pasar Pulau Ulu. Waktu kito nak ngulunginyo, kito bepikir dokin, pacak dak ado ngawak ni. Kalu kito ulungi bae, padahal dio ni tanyo dokin, "Kau pacak ngawak motor manual apo metik?" "Motor baru ni, Bu, ngegas bae. Naek ngegas jalan, idak main gigi. Kalu dio manual, main gigi." Apo? Manual. Ha. Mobil mak itu jugo. Adolah budak majlis ni. Kuajak pegi, karno ana dak kuawo, jiku ewangi ustaz be. "Yo, Ustaz, ini kunci mobil." "Ngapo, Ustaz?" "Gak mobil ini. Metik." "Oh, Ustaz, ana dak pacak naik mobil ana be." Nah, jadi dienjuk kunci, tapi dio dak pacak. Jadi Allah tu lebih tahu pintaan kau tu apo. Tu. Jadi sudah ditetapkan. Jadi kito ni direpotke mencari barang yang sudah ditetapke. Repot. Sehinggonyo dak tahu di waktu lagi mencari duit ini, bedagang ini, segalo macam caro. Dak boleh nyingok wong lemak dikit, dio la nak turut inyo. Dak boleh wong lemak dikit, dipelok inyo. Kalu cuman sekadar melok kepengen berhasil, apo? Diawali dengan iri, diawali dengan dengki. Jadi jodoh, rezeki, maut, balak. Sudah ditetapke galo. Tinggal nemui. Tinggal nemui. Kapan, di mano, sudah nemui. Wong nyeritokan soal sakit. Yang sakit ini, Ustaz, sekian tahun mati. Yang sakit ini, Ustaz, sekian tahun mati. Yang sakit ini mati. Dak usah dibahaslah soal sakit. Yang sehat pun mati. Cuman yang dipersoalke tu, kalu mati tu datang, siap dak kito? Ha. Tum dio datang, nak omong apo? Mako tu kato ulama, kamu jangan berhenti taubat tiap hari. Kalu kamu nak taubat cuman 3 hari sekali, atawa seminggu sekali, malaikat maut datang pada waktu yang bukan waktunyo kau taubat, berarti mati tidak dalam keadaan husnul khotimah. Maka diajarkan oleh Rasulullah, jangan putus maca istighfar. Paling idak setiap lebar semayang, lebar asar maca apo, Sayyidul Istighfar, lebar subuh maca Sayyidul Istighfar, maca subhanallah wa bihamdihi 100 kali, diampunkan doso walaupun sebanyak bui di tengah laut. Maca Sayyidul Istighfar setelah solat subuh sekali, mati sebelum asar dicatat ahli swarga. Maco Sayyidul Istighfar lebar asar sekali, mati sebelum subuh, tercatat sebagai ahli swarga. Yang diajar Nabi bae, ngawikan yang model-model macam itu. Tambah lagi kito ini yang hidup dak pernah lari dari doso. Melek mato, melek doso. Melek mato, melek mulut. Apo yang dijingok mulut? Ngomong. Apo yang didengar mulut? Ngomong. Idak diomongkan, dak lemak. Allah. Ya. Dak diomongke, dak lemak, dak luas. Ditahanke hati. Astagfirullah. Astagfirullah. Ditahanke nian hati. Aku dak ado nak melok-melok omong. Si kawan sebelah ini ngoceh. Oh, singgonyo ngomong ngoceh, ngoceh, ngoceh. Tu ado nian dulunyo. Sikok. Dari Jakarta sano. Uish, bukan main. Siapo itu namonyo? Yang diem ini ni tau. Yang dicari wong tu namonyo. Diem. Sudah nak namo. Ai, cek, ado nian, cek. Siapo namonyo? Yang balik Jakarta, kawin dengan Jakarta tu. Oi, men datang ke Palembang ini. Awak. Canu, oi. Nah. Hello. Raso ati tu nak ado pelong. Astagfirullah, laju jugo aku. Iyo pulo. Jadi, tetep ado sertonyo tu ado peluang-peluang. Mako itu tetep kito bersyukur kepada Allah. Rahmati sabaqat min ghadabi, kato Allah dalam hadis qudsi. Kasih sayangku mendahului murkoku. Sebenarnyo kalu Allah nak langsung mengazab, maham ngomong wong-wong yang ahli ngumpet wong tu, pacak bae langsung. Yang galak ngoceh ke wong, yang galak ngompang, keno tabok malaikat. Giginyo langsung habis, mulutnyo mengot. Ngapo? Hak Allah. Idak. Wong bezina. Ado bae yang bezina, idak ado kelar-kelar di barat sano. Kejadian di Palembang bezina di kuburan idak pacak lepas. Idak nutup kemungkinan. Ado wong yang mati mabok, mati maksiat. Idak nutup kemungkinan. Tapi dari sekian banyak, idak banyak. Idak banyak. Ado wong ngampas duit budak kecik. 1.000 rupiah. Ancur gepuk wong. Budak lagi main, ngak duit 1.000. Embehnyo. Budak tu nangis, kejer wong. Apolah budak urup ni 1.000 rupiah. Nyawo tu ancur. Selamo ini mungkin wong lebih lagi 1.000 yang ngantut ke kalung, yang ngembek tas, ngembek HP, selamat bae. Tu. Rahmati sabaqat min ghadabi. Kasih sayangku mendahului murkaku. Jadi, rezeki, balak, maut, jodoh, sudah dijadikan ketentuan oleh Allah Ta'ala. Cuman idak pacak kito nak duduk santai. Nak dilantari. Itu namonyo ikhtiar. Ikhtiar basyariah. Ikhtiar manusio. Ado yang ngekok-kok nyari duit. Ngekok-kok nian. Pukul 3 lah ngadep dandang. Pukul 3 lah ngendang bugo. Pukul Pukul 3, lah muat kue lumpang. Nganter ke pulo. Sore kagek lah ngembek pulo. Kapan balek ngelumer galo. Cek, dak laku, cek, cuman sebungkus. Sudahlah. Ado yang dio santai-santai be idup. Segalo cawisan ado dio. Cawisan Sabrang ado, Belaulu ado. Segalo tempat nyongol galo. Idupnyo senang bae. Dari manolah ado ni boleh duit? Bedagang jugo. Yuk, bedagang ni cuman dari pagi pukul 6, pukul 11, sudah tutup. Kapan dijingok? Dak pulo edeng. Bagian tadi. Ngelamunlah pinggir lawang. Ngawasi kue lumpang. Lubang mak lubang itulah. Nah. Nah. Cuman yang lemak itu ado ketenangan. Cuman dalam kesulitan hidup itu, dijingok-jingok, dijingok-jingok. Sore ado yang datang sini kelakar. Bininyo la dak muat pempek, barang mahal kali. Anaknyo la dak jualan. Pokok dak lagi. Yang tu mentang-mentang, mak lengan lego. Angin ke laut, lemak ke laut, ngambul. No, pucuan no. Main sini. Tapi, Ustaz, tiap hari makan be. Tujuh beranak tu, Ustaz, makan be kami. Giliran waktunyo mayar lampu, mayar. Mayar ledeng, mayar. Ya, tapi gawe katik. Giliran nak mayar, ya ado. Nah. Ya Allah. Itu galonyo sudah. Allah tidak akan ngabulkan keinginan kito, tidak mungkin. Tapi Allah, insya Allah, pasti ngabulkan kebutuhan kito. Apo yang kito butuhkan, Allah penuhi. Tapi yang kito inginkan, belum tentu Allah penuhi. Kapan kito inginke tu, ndak galo. Apo yang wong punyo tu ndak galo. Untung be wong make gigi palsu tu, kito nak ndak make. Juara bangso pacak, cabutnyo gigi asli tu. Ngapo bicik nak make yang palsu be? Aku dak lemak jingok bicik tu make yang palsu, aku dak ado. Ha, buyan. Toloklah keliwatan. Ye? Sangkit idup. Nah. Tapi uji Kiai Dahlan ngelupoke sesuatu yang belum ado diputuske, belum ado ketetepan, belum tau. Jadi yang empat tadi, jodoh, rezeki, maut, balak, segalo macam tadi, tinggal nemui galo. Kapan harinyo bae? Kapan harinyo bae, wallahu alam. Tapi ado duo yang dilalaikan oleh manusia, dan duo ini belum ado kepastian. Dan duo ini manusia tidak repot mikirkenyo. Padahal duo ini sangat penting, modal duo iko ini. Apo? Ilmu dan amal. Mano ado jaminan? Kito dak belajar ngaji, mano pacak ngaji? Kito dak maco Quran, mano nak dapat pahalo maco Quran? Kito dak sedekah, mano pacak pahalo sedekah? Nah, yang itu idak kito pikirkan, apo amalku ni, dosoku ni mak mano banyaknyo, aku ni galak ngomongi wong, apo memang aku ni sudah bagus dari wong. Pikirke dulu diri kito ni. Apo aku ni lebih bagus dari wong? Aku ni nak ngomong ke keluargo wong, apo keluargoku ni sudah bagus? Aku ni nak ngomongi anak mantu wong, apo anak mantuku ni lah bener? Jadi sebelum kito nak ngomong ke wong, pikirke dulu diri kito. Taruhlah diri kito sudah bener, lagi dak boleh ngomong ke wong, tambah lagi lum ado benernyo. Jadi amal. Nah, untuk ngawekan amal ini masak nian hitungannyo, Bu. Pikirannyo, pikiran manusio ni, kalu duit dimetukan untuk gawe bae, ilang bae. No. Ai, aku lah nyumbang pulo duit ke situ. 200.000. Ilang di 200. Idak ilang. Uji kamu nyimpen duit di bank aman tenterem tu nah. Bank Mandiri kehilangan duit. Wong-wong naruh duit di Bank Mandiri. Berita kemaren. Wong nak ngembek yang nyucuk ke ATM-nyo, duitnyo ilang. Ado yang betambah, ado yang ilang. Yang uji kamu, bank tu aman tenterem. Yang aman tenterem itu nyimpen duit di akhirat. Pasti aman. Dan pasti ditemui. Kito ni siang malem ngekokok nyari duit. Pegi ayam bekokok, balek ayam nyangkuk. Pokoknyo dak tau siang, dak tau di malem. Wong pacak baju bagus, kito idak. Pokok baju aisan itulah. Berangkat tu kuyu be. Sangkin ngadep i adonan sagu itu. Muat pempek pister kates. Bari-hari ngadepi sagu tu. Berangkat kuyu, duduk lagi. Sehingga tepotek rambut. Wong baju bagus, dionyo dak katek warno lagi, putih sagu kali. Wong pegi kondangan, dio idak, sehingga bekerja nak beduit. Apo lemak idup? Kapan ngomong harto mati tinggal, buyan. Ya, wong ngomong, kalu kito mati harto tinggal. Emas tinggal. Ini alah lolo. Gawat. Cuman titipke di langgar, titipke di masjid, titipke di madrasah, TK TPA. Guru-guru TK TPA tu kesian. Ado yang punyo utang, ado yang lakinyo ngelumang ngurep bae. Guru TK TPA tu. Bininyo lah ngajar siang pagi. Minta cere, nah ndak dicerenyo. Tahanlah ngajari anak wong, abah. Saro. Roti. Lamo. Ngajari anak ngaji. Ah, bari-hari. Itu nak dinjuki duit, bayarannyo nak diperatike. Titip ke situ nah duit, di majelis, langgar, di mano, di madrasah. Jadi mati ke, ai. Pen masuk kubur. Jangankan kubur, kata Nabi. Dalam Quran disebutkan, ditunjuk ke rumahnyo di swargo. Oh. Wih. Alah, hebatnyo. Oh, tino cantik-cantik jejer. Rumah mewah. Buat dari nanyo, "Ni siapo ini?" Di mano katonyo kau? Nian, nian. Nah, di situlah penyeselannyo. Wong-wong ibadat minta balik lagi ke akhirat, ke dunio. Ngapolah men tau, ku habiskan hartoku buat gawe bae, kalu bakal balesannyo mak ini. Pegi haji, Bu, 10 suku cuman. Pergi haji, dak sampe 10 suku, 33 juta. 10 suku, 35 juta. 3 juta 500. Ya. 10 suku, setor gelang, berangkat haji. Kemeng, kemeng, tekemeng, kemeng. Apo perasaan? Bukan zamannyo berambo. Punah sembelih wong. Tegak punah. Nah, yang bicik nyenge-nyenge. Dak lagi ucul gelang kau. Kemeng, kemeng, tekemeng, kemeng. Setor haji belum mati, laki gamak bini lagi. Enjuknyo bini mudonyo masih tu nah. Pak Mak mikirnyo, ai, masih gek setor ke haji habisnyo. Ya sudah, gitulah haji. Yang harto kito keluarkan untuk pergi haji, untuk kebaikan di jalan Allah, diganti 700 kali lipat. Kito ibadat di Mekah sano, satu solat 100.000. Kalu dio 40 hari, rekenlah dewek. Balek haji jadi haji yang mabrur, dapet balesan swargo. 35 juta dak urupnyo boleh swargo. Kalu ado rego swargo 35 juta, semiliar dibayar wong. Kalu swargo tu pacak dibeli, sikok kapling be swargo. Sikok wong rumah di dalam swargo, boleh rumah lebih besak daripado bumi dan langit ini. Libarnyo minal masyriq ilal maghrib, dari barat ke timur. Dewekan nunggunyo, mengas. Nah, inilah keyakinan kito untuk berbuat baik. Tipis nian. Banyak nian perhitungannyo. Inilah, itulah, inilah. Allah tu idak tedok. Apo yang kito buat kebaikan, Allah bales. Allah enjuk. Allah bales. Asal duit yang dimetuke tadi dari yang halal. Jangan yang haram. Yang haram samo mak nyuruh ke banyu pucuk godong keladi. Dak katik retinyo mak nyuruh ke banyu turun dari tebing. Ngelungsur, ah. Ngelungsur, eh. Nah, jadi nilai keyakinan kito ni tipis, Ibu. Sehinggo sungkan, males, korban. Ini nak korban pulo. Di Jawo sano baru masuk TV. Ado nenek-nenek umur 78 tahun. Idup dewekan. Rumahnyo lantainyo tanah. Gedeknyo bulu susun. Kalu ujan bocor. Tiap tahun dio korban. Uji dio, korban ini bukan soal mampu, tapi ado dak keinginan. Nabi la nyebut, "Azzimu dhahayakum, fa innahu yaumal qiyamati matayakum." Jadi, mafhumnyo bahwa korban itu bakal jadi kendaraan kito. Nah, pikirkan, kendaraan kito bejalan di, ai, ngato kenyo. Bukan parak padang mahsyar itu. Telanjang bulet. Becenela idak. Mato hari sekilan dari palak. Kalu ado kendaraan kan paling idak naik mobil. Walaupun dak bagus, aisan tu telanjang mak mobil. Tapi dak mungkin. Nah, mak mano cerito ni, Pak? Baju dak ngak mobil ni. Mobil jugo bukan mobil bentuk macam ini. Bahannyo jugo sudah bahan yang lebih baik. Dinjuk tau. itu bakal jadi ala sirati matayakum, bakal jadi kendaraan di atas siratal mustaqim. Siratal mustaqim itu ado enam tempat perberhentian. Satu tempat perberhentian itu perjalanan 3000 tahun. Bukan parak, ibu-ibu, bukan parak. Bakal bejalan. Pikirke nah, punyo dak kito ni? Dak pacak setahun sekali, 3 tahun sekali. Dak pacak 3 tahun sekali, 5 tahun sekali. Ini dak nian, cuman yang dicari kupon tu lah. Manolah lokak kupon. Ado dak ustaz kupon ni? Sudah itu, perlu banyak diulang-ulang perkara korban ini di depan ibu-ibu. Perlu banyak diulang. Mahap tomaknyo ni nah. Inti dapet daging korban itu, Bu, nyicipi. Ya, kerikitnyo. Ya, tulang galo. Nyicipi. Katek daging lagi dodol, nyicipi. Ah, wai wai amat ini. Kau melok korban lagi dah. Korban misal di majlis ini, 10 ikok sapi, misal. Yang 20, masih kurang. Pakak miring lah, gopca. Oh, si kupon. Pacak tambah naik hitungan naik darah ni. Tadi ke rumah sakit, darah tensi 186. Wong berebut kupon, pacak ngelongso luan, ngelongso buri. Datang galo dio. "Ustaz, Ustaz." Yang bobor gitu. Bobor, ambek bobor gitu. Ribuan. Nak kupon galo. Allahu Akbar. Dio ni kek tigo beranak, anaknyo disalininyo baju, minta lagi. Anak ni pengalaman, Bu. Di kampung 14 Ilir, ai. Yo kan macem ayah, macem Wak Haji Cek Mas, Wak Haji tuo-tuo tu. Dak paham dengan yang mudo antaranku ni. Dak paham. Anak paham. Kau sudah jugo. Belum kaci. Tadi sudah. Kek salin kau tempat si anu, Jaini layangan. Salin baju. Ha, jadi salin pulok ni. Anak satpamnyo di 14 dulu. Salin, eh. Jadi dak kaci. Lari. Ambek di masjid. Allah, ngosok dado. Jadi anak tu diulokke nian. Apolah perasaan bepuluh-puluh kilo boleh. Kamu terdengar dak dia omong tu? Ingat tahu-tahu melok jugo. Ha? Iyo. Ni kagek sudah. Oh, kaci, aku ni kaci katik bapak. Jiku kau tu kan katik bapak, pak kau tu bini lagi. Kan anak yatim. Oh, lagi. Oh, tawan pulo, larilah anu. Wong tuo mano tahu? Wong tuo, siapo, Pik? Belum, belum apo jiku lah duo kali. Main kupon dak pacak. Ini sudah zamannyo zaman tomak. Nah, jadi keinginan. Jadi kalu kito punyo duit, nah, cobo, maaf, yang tahun tadi melok korban 3 juta. Tahun ini atau dalam setahun ini, ado dak yang ngaso miskin, melarat? Apo jadi buntu hidupnyo? Apo jadi rengko? Ah, ya aku setahun ni saro lah. Melok korban ngan Ustaz Taufik. Ah, ya aku sudah nah, ya. Saro aku. Cubo dak usah melok. Katik. Lampat beli jilbab baru. Kalu dio tu dikeleng-keleng, keleng-keleng, keleng-keleng. Nah, korban dalam satu keluargo, kalu memang idak mungkin, sikok cukup. Siapo bae dalam keluargo, apo maknyo, baknyo, anaknyo, penting dionyo baligh. Sah. Kalu diumpamokan, kalu punyo mobil, dak pulo nak serumah punyo mobil. Di rumah dong tujuh, dak ado tujuh ikok mobil. Dak boleh melok, mobil aku. Idak, mobil sikok, isi tujuh, jadi. Kiro-kiro mak itu bayangannyo. Nah, tergantung dengan kito. Nak mobil Pajero, nak mobil CRV, nak mobil sedan, nak mobil ambulan, nak mobil jenazah, nak mobil pick up, pick up. Apo nak mobil Kijang, itu hak kito. Yang penting intinyo idup. Mak itu jugo korban, yang penting umurnyo 2 taun. Masuk itungan, ado yang hargo 15 juta. Agak miring dikit jalannyo. Kejingokan tulang igonyo. Nah, kurus. Ini nak masuk di WA. Besok sapi. Apo ditebok? Banyu. Banyu di Jawo, diisi wong banyu. Besak sapi. Metu banyu. Iye. Nah, ado yang 16 juta. Idup galo, umur 2 taun galo. 17 juta. Ado yang Kijang, ado Pajero, ado yang Osin, limosin, besok. Ado yang misanku tu ngenjuk tau, Ilham ngenjuk tau, ado cik nak nyual seton lebih. Seton lebih, berapo dio ngomong? Sekian puluh juta, 50 apo 60, apo 70, wallahu alam, lupo ana. Sok, nu. Ya terserah, Alphard. Ado yang tingkat presiden, yang 3 ton. Sok sapi Jawo sano, yang 2 ton. Terserah. Boleh galo. Yang penting masuk syarat. Itu. Jadi, dari pengalaman-pengalaman itu, ado yang sederhano, ado yang mahal nian. Kito jugo ngajak wong tu dipikirke, oh, nak dimasukke yang mahal nian, kalu gek ngelungso jilbab bicik ni. Tapi dio ni pengen nak melok korban. Kalu yang ini bicik, ha, yolah. Tegigitlah ustaz itu. Sudah, melok yang ini. Panitia. Kadang panitia tu, kalu idak bener, kalu bagus nian, boleh pujian. Kalu pujian jugo dak cak dimakan, dak cak dijualke, dak cak. Kalu lagi dak ado bener tadi, dak habis 20 taun ocehan. Panjang, 13 meter setengah. Ye? Ha, macam-macam. Macam-macam keadaan. Jadi, lah dinjuk tau Nabi, itu bakal jadi kendaraan di akhirat. Kato Imam Ramli, apabilo dionyo ikut korban, melakukan korban, disertokan dengan akikah, mako sah korbannyo. Ibu belum akikah lagi kecik. Ai, raso belum akikah. Ini korban, niatke bae, "Ya Allah, ini korban samo akikahku." Jadi boleh langsung sah. Menjuk tau dengan yang nyembelihnyo. "Ustaz, ini aku korban samo akikah." Agek ditandoi kertas tu. Korban plus akikah. Korban, ingat waktu niatnyo, "Wa hadhil udhiyah fulana binti fulana udhiyatiha wa aqiqatiha." Ini Kurbannyo dan akikahnyo. Jadi nak ngerti kalu yang ngaso belum. Nah, lah paham baru pulo. Gabung-gabung model macam ini. Tidak paham baru, baru dengar kamu ni. Ya. Wallahu a'lam bissawab. Siapa nak nanya jatuh? Alhamdulillah. Ustaz, kalau kita makannya di Jawa, boleh tak, Ustaz? Tapi kan tinggal di Palembang. Tapi korbannya di Jawa. Yo, ngapo kau sana? Nggak apa-apa, kan? Ngapo kau sana? Kalau ke Jawa banyak ongkos anu pulo. Ada orang di Jawa je dah, korban di sana. Dio tinggal Palembang. Ngirim duit sano. Iya, korban di Jawa. Korban. Ngirim duit. Iya. Bukan dio berangkat. Bukan. Tak apa-apa. Kalau lanang, duo, akikahnya duo kali korban tak ada? Tidak jugo. Kalu dionyo ado sikok-sikok doke. Cicil, eh? Iyo, boleh guyur. Kagek datang lagi korban, niat lagi. Bis. Allahu Akbar, ya Rabb. Lagi napas leket. Wallahu a'lam bissawab. Minta maaf, tolong doakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله نعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا أجمعين. اللهم بارك في أولادنا ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. وصل اللهم على سيد المرسلين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.